Assalamualaikum guys. So hari ini kita akan bincangkan mengenai cell mediated immune response. So bila sebut cell mediated ini, kita akan start untuk membunuh sel yang infected. Okey, jom kita definisikan dulu apa dia cell mediated immune response. Okey. So dia adalah an immune response by T cell. Okay. So T cell yang kita guna kat sini adalah cytotoxic T cells, yang di mana dia ini directly attack siapa? Dia directly attack kita punya the cell that carry specific antigen. Okey, ataupun kalau saya nak cerita dengan simpelnya adalah ini adalah infected cell. Okey. Infected cell. Okey, so apa yang dibuat adalah dia ni akan against, okey, melawan siapa? Defense against okay, any bakteria ke, virus ke yang berada in the cell, yang berada di dalam sel. Dia dah masuk ke dalam sel. Okey, yang kita bagi sebagai intracellular pathogen. Okey. Alright, pada slide seterusnya saya akan melukis macam mana dia infect. Saya cerita secara simple macam mana dia masuk dan infect kita punya sel. Okey, jom kita tengok sama-sama. Okey, jom kita sambung penerangan mengenai cell mediated immune response. So katakanlah ini adalah kita punya bahagian luar, surface, yang mungkin kita cakap skin. So di mana kita akan ada pathogen. Okey, pathogen dekat mana, bagaimana? Pathogen dekat bahagian luar ni. Okey, so kita tulis dia pathogen. Okey, pathogen ini akan ada antigen. So ini adalah antigen. Okey, so dalam badan kita ini dia akan ada sel, banyak sel. Jom, besar sangat, saya akan kecilkan sikit. Okey. So ini adalah sel yang berada di dalam bahagian badan kita, di mana sel ini selalunya ada nukleus. Okey, so kalau kamu pernah belajar pasal virus, kita punya sel ini suka di hijack oleh virus. Sebab apa? Virus suka hijack kita punya nukleus untuk menghasilkan lebih banyak protein. Okey, protein tu adalah untuk dia. So bahagian dalam ini kita bagi sebagai intracellular fluid. Okey, di mana patogen ini akan termasuk ke dalam kita punya sel. So bila termasuk dalam sel, dia jadi infected cell. So kita lukis. So ini adalah patogen tu tadi. Saya lukis path ya. So ini patogen tu tadi, path juga, dan ini juga, ini adalah patogen path. Dan patogen ini akan ada apa? Ada antigen tu tadi. Akan ada antigen. So bila ada antigen, apa yang berlaku adalah
dia akan tayangkan kita punya antigen ini dekat bahagian luar surface of the cell. Bahagian luar surface of the cell okay. So dia akan menggunakan MHC class 1. Okay, MHC class 1. So kejap saya lukis. MHC class 1. So MHC class 1 ni okay, sama je. Okay, dan diletakkan antigen tu dekat luar. So ini kita panggil sebagai MHC class 1. Okay, class 1 Okay. So sekarang ini patogen yang dah masuk dalam kita punya ni. Okay, pada masa sama juga patogen ini akan termasuk ke dalam kita punya sel, di mana siapa yang akan detect, kita tahu makhluk yang besar tu nama dia adalah macrophage. So macrophage akan detect those organism. Okay, those organism itu akan digest kita punya patogen. Okay, setelah path je. Dan dia akan ambil antigen itu bawa masuk ke dalam. Okay, so ini adalah antigen dia. So antigen dia akan dimasukkan ke dalam ini. So akan ada banyak antigen. Di mana antigen ini akan ditayangkan menggunakan MHC class 2. Di mana apa yang berlaku adalah kita punya macrophage ini akan bertukar menjadi antigen presenting cell ataupun kita panggil sebagai APC. Di mana macrophage kita ini akan berubah, okey, akan didatangi oleh satu sel yang kita panggil sebagai helper T cell. Okey, helper T cell. Di mana spesifik helper T cell ini, apa yang berlaku adalah kita punya macrophage akan secrete interleukin 1 untuk activatekan dia. So saya tulis perkataan SEC IL1, secrete interleukin 1. So apa jadi dengan helper T cell? Okey, proses lebih kurang sama macam kita punya humoral. Yang pertama dia undergo yang kita panggil sebagai cell division. Dia akan jadi sebelum tu dia bukan cell division dia akan jadi activated helper T cell, di mana bila dia activated dia akan undergo cell division. So bila dia undergo cell division dia akan jadi clone. Clone helper T cell. Daripada clone dia akan undergo differentiation, di mana differentiation ini dia akan jadi dua benda. Satu, kita akan panggil dia sebagai plasma helper T cell,
helper T cell, dan satu lagi adalah memory, helper T cell. Okey, saya tahu kat sini sempit sedikit. Okey, pada masa sama juga, dekat kita punya MSc Class 1 ini akan didatangi oleh spesifik cytotoxic T cell. Cytotoxic T cell. Okey, so cytotoxic T cells ini perlu di double check oleh siapa? Oleh kita punya activated helper T cell ini, di mana saya tulis Ahad, nama dia pendek, A helper T cell ini akan secrete interleukin 2. Dia secrete So bila dia secrete interleukin 2, cytotoxic T cells ini akan start untuk jadi macam biasa. Dia akan jadi activated cytotoxic T cell. Dah bila jadi activated cytotoxic T cells, okey, macam biasa disambung ke atas, dia akan undergo cell division menjadi clone cytotoxic T cell. Dah daripada clone, dia juga undergo cell differentiation. Saya tulis diff je. Dia jadi plasma, dan dia jadi tadi terputus sikit, saya sambung balik, dan dia jadi memory. Okey, memory cytotoxic T cell. Saya tahu kecil sikit Okey, so apa yang berlaku adalah yang activated ini, okey, saya pakai color lain agak membandingkan sikit gambar ni. Yang activated cytotoxic T cell ini, dia akan bind dengan semua sel yang being infected ini. Okey, so seperti saya cakap tadi, semua sel yang infected ini dia akan tayangkan kamu punya antigen dekat bahagian luar menggunakan MSc Class 1. Okey, MSc Class 1. So yang activated ini dia akan start untuk bind dengan kita punya antigen ini. So bila dia bind dengan antigen ini, apa yang akan berlaku adalah, saya ambil contoh yang ini, kita punya activated cytotoxic T cell ini akan, sekejap saya betulkan arrow tu, nampak tak kemas. Okey, arrow ini tak ada. Akan secrete beberapa benda. Yang pertama sekali adalah dia secrete perforin. Okey, nama dia adalah perforin. Dan yang kedua adalah granzyme. So perforin ini dia akan buat pore dekat kita punya sel. So sel kita ni akan undergo yang kita panggil sebagai lysis. So air keluar dan dia akan pecah. Dan granzyme ni dia akan induce apoptosis. Okey,
ataupun yang kita beri sebagai sel penuaan. So sel itu akan cepat tua, dan di mana bila sel tu pecah, okey, saya lukis sikit, bila sel tu pecah dan dah tua, semua patogen ini akan being eliminated. Okey, eliminated. So apa yang berlaku dekat sini adalah kita punya cell mediated immune response ini, kita akan bunuh patogen yang berada di dalam infected cell ataupun dalam sel. Kalau kita punya humoral itu, dia akan bunuh sel yang berada dekat intracellular fluid, dekat luar lah. Okey. So harapnya video ini dapat membantu kefahaman anda. Okey. Itu saja daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.